Bala Yeri agus bhuair 100,000 fáilte, tá sé begéisteach leis an glár iris an Oireachtas, tá muid Oireachtais beo iris sinne ó Oireach an Oireachtas san nonad cógála in seo an óstan an City West in níor dheisceart bhlá clia. Dín muid iirecht bláisebeg go Oireachtas agus gachúil tarlú in seo sa City West a thuair tríbse atá géisteach linn Somáile, ba muid lipanis go me se chúgnúmid gon hínéag faoi Bheslán, tá órannaithe agus ceoltarí gan sco linn iris stáitse inneo, tá Roisin Chambers linn agus buil gon grúpa ceol na banímin, ba siad linn fan chláid a ggólín agus a casa ceolhún. Ach sé an fearr a thug leis an chéadáit a go mórtas seanós na bhar a chur is tús leis an glárún ar maidin, sna édan ó ceala as an rain i bord láidge a chur is tús leis an glár agus casa se baile lín hún. Mholdi an nafran le tail na grasta wa bra paise le tauntori Shadi ar gon naing ar coisti an partner agus hit me war och ing ralem ni Da laur me le ha go banol naroch is der kala drager shi She dúirtí a rafadar ha mainting sasta is tar go wadam go baililin. Nior chorus en tarishken te diavere charde Noire forest forward of Shaframachri Ni revle dolle going achtras na parke Sto hugomoron warding a quingen tea On so vi sa der någonis kartna små chailin he nochle mashe She dúirtí a rafadar bí a gólas failte Hans leir ládar maililín Mar eltan an táléis sa hían an nuamar Sa chailín pear loch is tó gram chrí Dáidiú cáilm sa harnas go háchaile Sco bhaimís cuantas cá memnar lí Da hauding gaid bailtí móra Poncher bord is dan óla fian Sari no gore gore tuan rodoing Ska vaimon tola ska baililin Nish. Nar lagadíú édan ó ceala in sin as an rain i bord láidge a thug leis coran na bhar a réid agus gomach an cainsleat i gan second édan ach tá dúisinaí le fógart a dosacham tá €100 mar €100 agus €100 oríthe ag RTA Radio na Gaeltachta agus tá rá bheartan leabhar ón simide ein agus beartan ó údar.caí atá lán le féiríní scrabble le scoilge go gaiisiúr, cartaí snap a scoilge agus leabhra le dathú agus go leor eile.
Nus ní ceist bil a freigur tagaí ní loíocha bheith angwelin, Gluigíaran ag an nufir 9 hían, cúga náid 6 nó seolagí teigsen I cúga hían a cúga trí nó rifust ag RNG ag RTE.caí agus ní lagaí agus í leabhéise de maidin le bheith I angwelin. Édan, cóhordachas a chrílet? A gut camera gur bua é nach raibh me súla sin éair ach ha sé go húntaach na gradam sa stocha a bhaint. So ha mé brásástan am héin ar maidin. Ce fánach me achas ag réiche go maidin a réide gira? Bhí ihe déanach a gung áráid níl mór an den bheitthe fácáir na muis sin éair ach cha mé betheáilte asáit éigent mar ha mé dul moltóireach den is ar na garsún óga don chuideile don maidin is tócha gur bíd son na daonas táchtaí an sá ar fad ag an féile agus a sé go húnta gúilinn méid son na dul raig dó agus gohfuil a chóirthe genta ar na commórta sem líana agus go méid a bhd ní smú bútóirí óga going na mar a bhí éon blian eile so sé sin go húntaach. Man ní chuine mus réad an semáidsin mar tá sam go dul go síalirtach. Rugó agus tógiú a rein na gúnach cean trú clún na hórannichtéir, rá anbhéimir an órannicht sa teach agus sú fas níos. Ó de bhí dar nó leis an máthir a going agus an seanna máthir agus an clánatha a going maintar bhí creair fad híos an saráin agus maintar í cheala chomá bhí ana bhéim ar an áráníocht agus há go dtíon láin jobhhain ha bhfuil géiríal an commórtas céanna an ora agus bhfu mise an 3 uair domsa a bhaint so ha maintar í cheala ar cúpla corna gan Oireachtas níl mar bhhaid aine dar nó mé ddíorchan ar há sí ar an corn mór chomá agus há iríle stig ar corní riada agus há cirán galbháin ón tanafóbal stig ar im líana so bheith sé go déáilreit ráchar nó trí beidir há reint lead eile chana féitrocha chuig in chomá so bheith sé go dés cornú eile hautling OS. Vítus na déga sal has tugur sechar chomórta sin nachra? Yeah, bhí mé óg nó sean golóir is dócha choristeachar, so ní dhéana riomh na commórta sí féis. Nada mé an rud maithe nó drochrad é cíam na lead ógan is agus an muí na aá os cór slua agus ar státe faríar níl mé héin mar sin in éair chun státí agus bíon, go mór agus is tónam enachchud is na leads hí sa caint le pól as tíir chunlan son agus bhí sé héanaar agur sé Harbh nervhís agus bí me giléir mar chéile a cinnú na leads óga agus iad dul ar státe agus ní léon aglár an éair sa sé go húntaach éiscint. So nó bhís mála choristeach a céndochar. Agus tá múnam le lia? Ha mé corfum gailtocht drom conrachan is ha mé mo chonaí an son ha mé héin agus me bhain chéile agus me bhac óga bhíon son nora ha sé an tarnarach an Oireachtas agus níl seach blion díis. So ha míid ha nós tosna so ná bris nós is ná déon nós nach sin é. Gus mé múna an seanós go na daltíime? Ha cúpla ggéirseach a gom héin agus ha sé de stigar na commórta sí bíam múna ag an cóltas, creibh cóltas an sonnacha in Ardain. So bín míid héin díorthe ar cuasaí Oireachtas níos múna cuasaí cóltaseach ná habaréis sin lehan éair. Beit an anchar secha chornaí réad a chéimh le eile sin mé? Be sé sin go húntaach agus an gáile dar nó an bhíonn se chuing, so be sé sin speisialta corní riada a bheith an gáile agus a bheith mar chuid den ócád son agus dar nó mar a dúir hairíle istí ann im líana chomach beag sesin ann agus cirán agus ha a bháthar fiú cáilethe cé nach bhfuil si treéis can le cúpla blian agus beidir gur féidirling í a bhealach an canaling chomá corní riada na bliana se chuing. So ha mar sú leis hena héin. Anhá. Brenna choáirachas a ríslet agus tá buchuid hí heachtar sechar an gláirlinne ar maidid mar tá sam go tú gracht a tú goil mátóireachtanis. Édan gur míle maithad. Édan ó ceall in sin a fuair an chéadáit a go mórtas seanós na bhar a bhí ar siúl in seo ag Oireachtas na Samhna a réid. Nus mar a derme níos túisce tá maid tú ó casaide, Natalie ní chasaide, Conor Lines, ón Scott, ón Mána Ceol na Bannímin agus Roisin Chambers ar sáitilín ar maidin agus casaid písa ceol ina scún. Elizabeth Kellys agus coilioch ag fógad sa lei.
Roisin Chambers agus an grúpa ceol na bannaí minian sin agus cluisimuid silhthop ar ball le chuna dé. Nes seola níl mar cabhaircaí an Luis go seanachas cheannéil le brís anna ní bhil in Chasa City West Tróna is tugra béleidir cheannéil atá anseo agus tá ráha go scéalta agus go ránta le cluisteáil ar an Luisca. Tá brís anna ní bhil, Eileen ní bhil agus níl mar cabhaircaí in seo inanach le mar maidin, mór géad fáilse. Agus cóáardachas líbe a Luisca. Bhrís anna, in scúne dosach ceirvéh seánéil a reis go dtíine géisteach nach chuil ar an eolas. Sin éú bhil sin gar ar mór soganne agus bhí se sin pósta le siúan fodí antaíónail agus thóg si seisiirt ach lán in ró cearthach agus bertnína agus ba seán éit danig gar ancail soganne me cíché éú bhil an seanachí mór le ré má. agus sin mar a détha thug sefris na scealaíachta agus alí na scealaíart dúsa na a bhí má chalíneog agus 9 móthir nach mar an fásta bríd. Agus mar a détha bhí tradition léidir scealaíart a buint leis a chláán, so tan luiasca genta na sin ómas tífa. Agus cechaí hála se go dug tú faoint Luis go seo? Well, má cháil ceir élíonn seo as centí le seo ar fád, so heag le élíne hartiste. Well, fanam sean neri, a tairú neri, bhain brídeanna fleáil na héan. Agus sinna tamthg mudíine le fáidir go ró sefris mar sinna scéalaíart ag brídeanna na róigh daine béla an chláán mar gur tógúise daobhhicí henéil agus seo teamór airneal teamór scéalaíart agus bhí cnúsa scéalta ag brídeanna agus níró tafad dó éitirbe agus dúir sí tenne fanam sean neri agus bhfuil is muite me si go nám, dat le hagadíthe agus go a jeú cáilte goin agus chuir man lethera go chearttaithe tafadaí dhéanú agus é chuineal le éthirt an na glúntaí le hácht agus thug síisteach go dhéanatí agus san le bhirte goin faú an tógra seo le héile. Eileen, tá cheap nach an scéalaithe ar nús brís an seo an saibhris agus an scill atá acu agus tógann se duine cíns eile scailsaí le sin a chud an nasúlarób. Sin agus éidir chuinne tu sin go ddíra ceart na a bhí Virginia ag an flá, bhí daoine de friúil ag teach adla brideanna chuir ceisteí caiite bhhuimuid de chuid stop beasan na scéaltaí ólam, caiite bhhuimuid agus bhí scéaltaí bhí coppla leor ag fabhaicí chenéil agus a chuid scéaltaí a hain níró tafad a bídeanta agus sinna tam bhfuil sem gomathe jazz agus tógra special a bhí an tógrínta jazz a bhí an ebrú churmána lethera agus an sin bhí thachar sí héin ar na scéaltaí bhhailí churán agus an sin debar muid le chéile air. Seacht scéal agus chúgráin ar an Luisca. Is ceiscríomhad? Well, tá máscan Mario híom na nente, tá cinna cuscríte ag níal ma cabhaircaín seo. Nílan seo. Cinna scrí mamaí, gynnaníí waithairí, cinna ma hotchéin. Felí eituil fásta costa le simas a gríanna na muige agus tá máscan Marion mar détha agus na scealtar fád is scealtaí do chuide tealaí ton na scealta dólam ma garúncail dúsa agus mé mo foiisteog agus ba seán na scealtaí banstal héin mar détha chuir. Agus is dóigúil focail agus na hanna caiinsa le clústal ar an Luis go nach bhfuil gaiins na lína níos. Well sin mar détha go bhórdan na sean na hena cante agus an severas a teile foiile Sealand Villages tá sin le foiils na scealtaí agus tá se galanta na scóil se gent agus buchas mór leilíonn seo mar détha spreag spregait. Le dhéanú so talú ar a dún ar an ggóil se genta. An taine bh ag muintre neireachta seirt a bhríánna. Bhín dúisina go bhile don neireachta chola bblion? Well, tá má síú na comarta sibuas le GM líana. Bhfuil. Agus tá sé jazz mar a ddíra háart agus an tíhile den arata seceal agus san ar bhiltena dús trónúniu a bheith chuir an lías go seála ar pobl an aratas agus Tá má síl go mór leis cé go mar beg nervh sepot be sé gart. Anha. Agus tugann tú ranganí scéalacht chuú le poisttí an sáile ar an na farste agus a geíon tradition mar a dé an tradition na scéalaíart agus na nenta áir sin cin don chead glún eile agus go leor a seoirsúlans na ggéaltartaí ar fád agus tá séonnta tehairt a mar a dé agus brechamid na daineog agus go dúir mar deistífa an severas a degur sin serogain áirt cé me an tásaí. Agus cloisiim go bhín tú cuma ó an Eileen?
Well, bíon, nes agus a ríis, Bhí tú gasú ó an bhéla go gailge bíon, an bha. mar cha hawamsere. Tá cean go chud Daniel ó dána leisteríadhfuil. Sinna chead dúir a riamh cheol Daniel yn Gaelic, rhaid Virginia, rhaid bysio You Raise Me Up, agus formid cada Brendan Graham dhéanú agus yn sin formid ceistir Daniel, gohlaid agus bysio chead chan Gaelic, tá sé gáil mar a dyrra óneart a hain a bysio ni chead chan. Anha. Níl tá cean go chud dáanta héin le cluisteil ar a dulúisca. Cead faoin dá? O, tan, wel, chedrwyd, nil ciel y bu, lefyd yn nhw Clare, radio, gylwa sio'r magin i gerach. Tá'n ceart le gad. Fi, hannig carif. Dwi'n cael y flyg a ham gynnar. Den, ffydw da barwenish, het herli tragad yn sy'n jahiled a fi beltyn Midge cer trí nar a hanig míana hadír agus marú mí le an jeog. Rud chéanna go seaige go rud céarna bhil hanig sin chead chogu dón de bhí go seaigh na bé. Bú te bu an ar an dáhain? Go lua seoir mágin na go dhéana me íhilt sin túsatar. Bhí néalta dú daratha cruniú san éir, bhí grían bhí tairí gal a líon sa spéir, agus gasrí na héite na hacu hín glá a ní chluinir an éire fan na cladaí go deá. A míon sa bhaige hín dansearig snáw, míanach dúc réanna nach rá réthar na éw, ré le rébú le farig, agus a lárig égal ar chréibhil a dearig. Nar a hanig na gasrí yn nuas fan na tré, iad is gartí sa gléimní na han síla bhí bre. Níor hiig siad a dothar bhí míon sa chuan, a répú na créti go deá an suain. Nar a hanig na gasrí nach réon dothar an, ag bealú a chladí sa gal a ráistir a ton, síos lag a gasta le éhort a dír, ach bí sin an nadala bhí caní go dír. Nar a fléscan mianach hasín glá, bhí réircar a chladach na neantar dearama a go deá. Bhí muithrethe cíniú go deala gí go tír hairlí seo ó dhí go tí. Bhín meisteir sa scal ag scartí an rála. Bhí ní gónar dhéag an na líon sa hála, na siachan sa chunne bhí a manas fallú, na bhí na gasrí bachta gal go deá faoi hallú. Is seo mí maithar nar tógú dífa cían, is seo mí éthar a bhí fecha bían, is seo mí teile a farbulle cruai. Bín súd le mar ach ní bhín súd le huai. Ítach a leog, ítach, fair pléiras. Bhrísanna, ba is gan na geoltarí is tír chunneil i lehaid nar a cheolfar an Lewis gan seoig gan éireachtas tróna. Kense tan tewarim goil sky curge on na commerce sí excel le plianta fáde tan na connelly chart le cheala agus a gurge tróna nniu be daoine cosla brain Jenny mini daro buil clean a ní galahar gar Jean Brandha lelasrú líre agus go leor eile chu mar ddíra inó crónín agus be más gan marí idir ceol agus árainn seotar an nóniu. Dínar nóid Jenny Banatí agus níla cheolú so. Ken siomar agus ken táí in Táid go ddíra an seo ag na seastein ar a bhríomh sin seo ar a chuige chlogtar an nóna 100 míle fáilte a bhhananne agus tá sula gin go bhéh trónónar dóid just buúchrí lelín a ríist agus le ahananne thug takeíart agus codú a hanig go líascar a bhhaigú take sein agus tí bhéana an artí radí an na ggéiltar. Tá míle fáiltru, agus me cins mai an ócaid an tróna le chuna dégus má Harbh buchuib is achtaíochttasteach go dtí mu cholua ar maidin. Nis bhí cumartas lúbíní go dhéisir faoi dem líana arsúil ané Sweet Newcastle san anad fólaíochta in Seán Nóstan an City West agus siad 9 ní luidein agus Michael McDonacha ón Glan Mór ar a gearú rua a tháinig sa géadáit agus chluisimuid an lúbí bhthop inis. Musike chwyl tu vicin, musike chwyl tu star. Fydd y fynd yn ysyn a ni mach ma galor.
Oireachtais Oireachtas Oireachtas ras is mam an sin a fogtime we chachs mobile cra. Oireachtais Oireachtas modi shlichen agado. Oh, a Vickelin is storing, take him shit the scale, clachta, in Foklella as a bale, Tom Machalin bucks a talented, Tosh naturally, is Missy Shiri Shasta, a clachta lads and me. Oh, near Craig, and that is my shaking agado. Gavekal virmse tunun arune vi maunarm fi metafinarm fi macholag la einige kummerta segen leichlog da hinje gismjale kummerta segen tin siachlog do ti cat quick Gnes muddy shaking agado, your room at Dangle Drew, a gummertus no noran, home a moo a verse a cadic, near a gahoma ermach colon. Vi mamma shanging a heavy, she bake a cleaner, the mission commertus fineam, is Nicarani with the oh, near Craig and Echtas muddy shaking agado. Chushi mesach a gummertas, Tamsa a shanos, funk a vecca to Bethany Shana, she machine the vanny foes. A vecca a starcher mask, and I'm feeling the tea. Bohusumela shanlad, a maru jankadi. Oh, near Craig and Oireachtas muddy shaking agado. Ravecca my Martin, a glahu she, a see a stomp sandwiches, is flashkin on latte. Niagin china comatus, oh, man, you got money. A gestach is a kangat, is a firewall to thee. Oh, near Craig and Oireachtas muddy shaking agado. Need a sandwich in the tertiary dose for young and Nerlin Mamma on the willing, go every avi luffer, ball drinking the hoggle of Bertha on to Gale and Nadini. It's the tiny Tahamish, come at the snow Lubini. Oh, near Craig and Oireachtas muddy shaking agado. Jean this runs a rasuelle, he beastie bed in a rock lahe. Ilana Ravi, listen, Nidaga, Achnidag Tiakahe, by chance Nisa Ragay Mamma, Oscorn the Maltodi, Marvin Gyptian, no shock a chance to lochus Hogailach, don't you see? Oh, near Craig and Oireachtas muddy shaking agado. Galo it's a clatter, Claron on a gitty, we rockers TG Cahead, and Oireachtas BBC. Cynnydd mam o sos dy bych se esgyn y bych se gro, ma'r sgor yn y sifigyd, gymryd am ysyn gar o roa. Agus. Nia Craig and Oireachtas muddy shaking agado. Nia Craig and Oireachtas muddy shaking agado. Fair play. Nánúil an agus Michael Macdonacha ón Glámór a Gearú Ruan sin a glob am chédáit go lúbaní go reisir faoi zemlianna inné. Mama ag an Oireachtas, ce scríomh Michael? Mama. Do mama héin scríomh? Agus Mama Nan. Agus chumna gulvertag is ran chéanna go scoil, bhfuil? Tá. As ro se besteir chumortas le chéile hana? Bhí. Ring Vioch mo dinna Lubin. I think a chere riananish. Chéad blianna. Agus ra go leor cleachta le duna gainis gon chumortas seo. Ha? Ra go leor cleachta le duna gai? Oh, we can ring him with Hannah Lubin seo, so... So tá cleachta go yes. Bhfuil sé dé chris cuimnú in na fopla, bhfuil? Nein? Not really. Ní te ragonna? Wel brenna tá sé bíntach bail aéirí, agus gur míle maithaí hí hetar seachchatí mu ar maidin. Nén agus Micilin sinis, Tá in seo ar a bríomhstáte san anad cógála ag íonach an Oireachtas, Tá an siomra héin mór mílsach agus tá séastan ag eagrachtaí, ag gnólachtaí agus ag ranna stáit in seo a dionans a gcuid gnó trí bheanna gailge, agus tá áine hinsaí hís a lárannaína ag na séastan. Áine, is dói ghfuil bled bolsad ar ghanicíns. Tá mé an seo fanúla ar an taobhheile den
hala fadar an áit na bhfuil an státe hús an sin agus tá mé ag seaán aber.ie a bhainein le caláis na tríóide imáile áhat lí agus i me cheantan seotá an talamh Alva ní chasada. Alva, tá si bhain seo ag géirí míle glór a bhailú inis tan beag ganín faoi. Tar go leor, well, tá muid dinne ar a rád le tamil, tá coppla blian caite gan níos, tá muid níomh tógáil glésan sintíise den rélig, is na canatí agsúla. Tá si tríla gur fáil ar lehanna aber.ie. Agus tá muid a tóirt faoi inis rudí níos forleithna dhéanú, rudí bhain le ahant cainte chohain, agus le aber córis córa, na mu a caint le a réhar na leis a robot na leis a telefís agus tá telefís caint ar eisleatsa. Agus leis na thoirigh tart mid miltna gaelig glóir. Agus tá dúlan speisialta sa gaelig, ní bhain gúil mit táseat a bhád a bháid siar a bhéirle, mar tá corpus dóisreite bhór sa bhéirle, Tás go a hanúir a dhéanaan tú glia a méirle tá se tóca Google agus bín sinna lí acu. So tá mu duine geirí ar a leid míle glór a hafaú, na ní hála heisina gan Oireachtas, mu dhéanaan mid coppla dúsin be mid a déanana go maiid. Ahra tá dhéanú na tá chumá ar chlua insú sin crowdsourcing. So dá go ddíagla daoine seo dhéanú sáile agus be mid a tuairt cuairt an na gailtartaí agus de réir a chéile, tucha se le chéile. Agus go bunú sa cad cén féim a bheith leis nuair atá an tábhar se ar fad bailithe le chéile agus cad dhéana se leis. Ok, well, tá mu duine a geirí go mé gléasnaí a hanchainte a gan chomáil le sin teis. Agus cad a sin dúin an na dhé sin gléas na córa, aber tá tú caint le robot na le réhara na le Siri na Alexa na cibí agus fanti freigraí arás. Agus tá muid díú níhhaine ar a technolaí ar tain a na rudí go dtí leat a dhéanú leis a technolaí art. Mar hampla tá muid a gobar ar éisina den idechas fuhanne fólama, fólam na Gaeilge go mórhar, agus tá muid a gobar ar chuideachas sin hana féin, a bheit se na chuidir bhór a deculir peistí bhe láirtarás le na characterí ar a Skyline. Agus tá muid mar hampla cean na ceadradí anas muid leis a tafaú seo, tufaí daoine ar dhéana se tafaú gur lémór fácla cos le sintear TG ceair agus a nuacht agus fáisnas na háimseir agus dtí mar sin agus sin féinna tá muid chan dhearart a dhéanú sintear TG ceair a chur a gobar as ó bhéal, go dtí leat Lord leis a televís. Tá sinna teartiste sa bhéirla tá sé teartiste na mórthanga ha le, léir mór éisinaí mar sin tá sa timpart. A thuirta dhéile mar hampla hiag le teachú dhéanaan ar tá tú scríú eiste sáile hiag le í Lorta a hanaid bheith scríú agus Aberdeen go héir le mí chamas tá de ddíú go mór arthú sin fásta, mar fiú leis na glésan na sin téise tagain. Tá glésan an inis go dtí le daoine nach bhfuil na feiceal hiaglathe a hanrad de léo a hanrad a dhéanú ar a réhare le léthar Skyline de riine le mí chamas. Agus dean sin ahrú mór mar gan sinneal techt a Harbí acu a fáil scrífa. Is tógur is tógra fad téirmach é seo, tá si bhain seo ag an Oireachtas cénte ach aber mis do roiní tá géiste linn átain eile ar fud na tíre, a mis bh teistal ar fud na tíre a bailú na glóir seo. Well, bé a caiimaraine lena coppla duine. So ní me gur dhéanú má gohfuil níos leidir na mar a tá muidir denú ar seart níhil agus tá muidir fáil takeíart a bheith léin agus a gníile a bé muidir go háart an na Gaeltartaí, sa muidir gurí daoine ans na Gaeltartaí níhhain an tafad a dhéanú ar líne, i glogá leiste, tá me hen siad iste sa siú www bín RW Harravis, aber.ie, no, aber.tcd.ie agus sin /míle glór gan fada bí facail ahhain. Agus higlaat galeré agus chun túiste coppla sunraí rudí siimplí agus deargan tú agus tintaré go deanan tú Abertí leo má an Skyline le geiste sin. A cha téanrad bé áran dhéiríar ar láirt na Gaeltart a chuidir linn agus bé aber chuistí go héirithe bé áran gáil go dtí scaltathaí, múnteirí, tuismarí. So bé ar na gáil síos, tá muidir géirí gáil síos, tá muidir ar bís le gáil síos agus caiimiid tuairt faoi agus dhéanú geart. Agus tóca se am, near me géirí agad ar le go hebí mara. Tá muidir gáil seo le bliantínis agus bé muidir gáil dó fiúnar bhés a han cainte gin bé míle a deile le déanú.
Be mid a súl gomór leis an thura eiscid agus tá mise a súl gomór ach go háda heile bheithan an sí sios os cór an telefís agus leir leis an telefís gailge agus go duci an tlethe ggóil mé a géirí brandhhair na cibéire go ddíireach ar an scálan alfa gur míle maithagad sa bhelinn. Had agus tu mu reis go dtíú ar báín be le chuna déin, na duna gin dermad goil dúisina dhéin, Tá €100 ein mar €100 agus €100 oríthe ag gartíí réidir na Gaeltachta agus tá ráhhartán leabhar ón timimeréin agus bertán ó údar.caí atá lán le fédíine agus ní loirí ach bheith glucharin cúganáid 9 híon cúganáid 6 agus tuis ná te sa choréine híon a cúga trí, cúga híon a cúga trí nó rifost ag arnagí ag RTE.caí. agus tá a cruúla beo ar lehan nach Facebook radio na Gaeltachta ar maidin tá fi an le feáin sin. Tá mai cheappa goil feibeg leis an srothú ach tá másc go YouTube ar si Facebook radio na Gaeltachta agus támuid le feáil beo in sin ar maidin. Nus mar chola sib ag túsa chláir tá Roisin Chambers agus buil go na grúpa ceol na bannímin in seo ar stáitlinn agus tá Roisin a gáil órán na chasan srún. Bríd ho mar srocha. Fasna subraché Hog mo krig an de ti de wallerts not to me Smile to me vala le bladder das kun the vein Ako doge mi shigambich shachis kalini tasentil Sabri Tomash waracham malam jon borlatain Hercules serinni, serie she goes all main. Docholin das a truppelach, si fiti mar rail shanor. Sonne jevaka na work, go jorach shasail jego. Sko rachet go gale, sko gano magordin ul. Go so long as a fabric, like a vet and a sport. Head a loon to clickach, haggis let it book all of them chor. Snee on for valach, come lashing it if fog most or. Smavi mishi for love, dar muckle nar water scale. Cause a liachti van a dasa, hog a tan of it, harm of aid. Star shaker schnachte, skar shakas ga kert and spade. Ach, to save maka, ni narancha bodavitil. Sa ein vaka wera, karen the kalen treating ver fos. Snach a mission true a wera, smake highlands loon, and egg gra. Smavian chanar again yunt, nach a fater do the hele all. Beer to sado hanyal, spy mishe e mele kan. Andes, brís go mar srocha casta go brain sin ag Roisin Chambers, agus Roisin beidir go a canál an seo go dtíime. Nus tá cheappa go naach an nifir mícheart ar báil le bheith gluchairn go na dúisinaí, an nifir cheartí bheith gluchair ná 9 híon cúganáid is 6 a náid. Cúganáid is 6 a náid. Agus tá cuppa teachtarach teicisteach an seo cóghardachas le Evan ó Grífa as Pauli Wirin fuair an dáraháid a gomortas na bhéir a réid, Fair Plego agus Martin ó Tuhuil as bailile na ciile a chuiristeach sin agus cóghardachas le Evan ó Chláán í bháile an nánach féin. Roisin, de chéad fáil ar maidin? Mí mágad. An nó rugú agus tógiú im le clíomh, chola me go daíonn stíl óranach de chuna mar go mór leit. Tannin sé lom, tannin stíl ar bhlá clíalm freisin. Ar nóid? Rut máscán, dás min níos an seom lá clia agus mé géisteach le airní éagsúla ar fund na tíir go háiríos chuna ceantar chunamara go háirí mar bras chunamara do mháam. Is interhaní? Interhaní mháam, se. Agus dás tú níos leis geol? Dás. Sailach ceolúir go má? Bhí tá trúdráthar agam bhí na seint chumá, gus ansimig bhí ansimig mo hisismóirí sa cheol freisin agus mé drasal mé choláiste ísgan. Scoláistón Bhí tú go gang seo. Sean chuidir mód ó níor canar sa scóla, bhí sé gáí crocha hart. Is minn se begí gal le chéile go réalta míon? Thna blianta dearangur haimiid chéile go anna chuideach inéomh ag seinint chéile mi
taf the album Oireachtas in a gang show Sheintlum so. Agus tá tú do chunig go lá amsere in Glasgow-nis? Tá, yeah. They train all of rochtúir cléna hall an sin. Anwa, is cechel geirí leat? Eg mas mála méich. Súla teachta reis blá líana mé créchní. Couple blion fág agam an sin so. Agus mí mór an chance a bheith gólín? Se tanart ceol in Glasgow, neart Oireacht choiríonn an ceol na Oireacht Gaelic. Tá glóir sort nasc idir an seanó agus Oireacht Gaelic cinálín cosúil slite ach slite eile ach tá neart ceol agus gael gan. Agus ní maiall ar an Oireachtas bháin a tháinig tú a bhhaile, tá tú gobar ar album nó fi láthir? Tá, sin céad cean riamh so just sort leir faoile blianta gnéanana so thug mé sort chance, hí sort chance agam sé dhéanamh so mé cúpla ar aníocht ar an seanós agus cúpla ar an na ceol freisin so bhí na ceoltarí tá leomneo tá siad a seint ar an album. A bhfuil? Agus ar nó chas tú hain cuioine na tríhuide ar an géad album i d sin na banníman? Chas, sin háirtar sin gáhílas a hain deaganis sé deachar sin a creidúnt. Agus bhil segus éasfah gobar le chéile rís? Tá, cóirde mámúid so. Ach Brenna, gnéirí leat, can uair a súlad an album nó cheola? Rá, thusmuid in éis so bhí cappa beidir an saoir se chugann. Ó, anmha. Súil leis, the glór obair le déanamh ribh sin nach súil an gnéanmuid. Stiúlaga? Sás fiú. Well Brenna, gnéirí leat, agus tam ag súl gomór leis an album nó a chluistal, agus tu cum reis go dtíú hain agus na leid go gastrib óra nó písa eile ceolrún ar bá leúna dé. Roisin Chambers in sin. Nis reis na comórta sí agus bu iad Joe O'Donnell agus Ray McManus a ró an comórtas aglah bertsa do go réine fásta a bhí ar siúl iné agus tá Joe agus Ray linn ar maidsan agus tá siad an aglah bertsa i gin scoin. Tá má sici ó mo bhrón an seohan City West o hón, tá má siúlach agus scéalach a chur lág bhrí, bím sa strachel deachan le. Dír seach mé ar bhegan pá ach fíranta is dílis lá agus í. Tá éirin siúlta gom farír, hasas hui is herisír, an a gaeltach dóra carin gomuyó, ag bailú nuachta ar na dí, gan stad na stenu, sas na ski, sin sílan tuaris gar a díhis lá. Ní má liomsa bheithe gearán, fiú nuair a héimsa ar fáin, chud a hála dom tríthúr is féhin é. Is tuaris gear mé hen chumá, ach gwaim málacht is droch ra ar an eigar thór a charmach faoin tú méir stré. Rugog mise in sa chahar, sin an áid an rugog mahar, is a winter river, siar go brian barú. Ní raibh réamh culsí in ar slucht, seachas brian barú hen bocht, a ní ar an lucht go rugog é I gil dá liw. Tá tú ráhar, agus ard, an tusa pádi ól an ard. A ní ráhar bhí geiste gom, ach grí. Pa bhráilio magal a chorort, an muhinn seo faoin tú a sa chort, mar tá tú beag na chócail liwil le SPP. Ní aníon tú mo glár, an bhfuil tú tú, an bhfuil tú bór. Ar na G a chluintar mé gach lá, is bím fiú ar RTA a cant fí rudí hen ar stré. Brat amachtaí, is madí nuair is gá. Siar tá tusa idó leach a gom a leisgeil tá mé cueach. Na tuiche a dhéanaan roiach ma hill chofáin. Maidin, gard an bhfuil an gear. Cá mé tamil a coins le fear, an sin fuair mé amach gur chuir mé agalah ar chrán. Chuir tú agalah ar chrán na bé. Cé le go maithú an aim dé. Na habar lom gúil tú gobar a bast fuifa. Bín tú chur agalah ar flamdi. An bhfuil tú gobar leis a dandy, leis an bino, ná le timar an chrírán néfa? Well, níl mo fusta as an ganach. Oi breim le cáulach beag neamhs blach. Fuair muid Jountas ón roin cultíwar is alína. Channy muid oi fón nuad a gach duine a ma hasarigid na rinne. Is bé muid a dúna reist seachtan ó de héine. Ara magu tá mé chrí. Is tuairis gear ceart mé ar lag fré agus teigem teid an scláhuíocht is an dua. Mar thusa mé hen in é mar thuairis gear. A has gear go mé mé am a wanis gear. A radio flach lea. Tebo hiwa. Ach, níl tú a dahi ar a bheith faoin túa. Tá gachrod difriúil agus nua. Well, tá mar rá seo leat,
is cred é ná na cred. Tá tú in City West, má lethe clí. Tá tú ar bháthar nás na rí. Sna focail City West a dheoid tú in lead. Well, it's furas ditches sinna ra. A tamis as rucht, agus go mór faoi chrá. Oich gan silsi trachta agus chipper. Sin faoin tewa. Agus tá tewa con teirteach na réra. Honnig mai bow, agus cúpla cuéra. Ní echa sin lá clia tebo hiwa. Ach, chiffa couple cart galore. Achan bháthar begus mór. Níor chur ma agla bhar cheann riamh bheith sin suaite. Níor chuirtas a agla bh na rire. Ach chrán is bhá is chuire. He, beidir go jogadú scoop is beit tú clúte. Nós mair ní chéile haar sa céal fáin. Ag snart an cócas cór na man. Níl ha scoop mar sin le paparí go déir. No, édan agus lo cali. A cahu tutus a dausa ballet. Ní scoop a bhechan sin. Mar tá sé fér. Ach ní bhhaine agus ar na ghail. Lucht an Oireachtais beo buil. Ní ainethe Seanín agus Martin ó na chéile. Ach, fada me se le a hiú. Ná hemi hes ar leathiú, scor man naithneú da winter lig na féile. Well, tá tú besach, ach cléin scéalach. Capan tú na bhfuil me se géalach. Tusk na rugug mé áitegan am faoin tewa. Nar bunaí agan Oireachtas fadó san ard chahar gan éon gá. Sa rotunda lá clia tebo hiwa. An sinna bunaí é dar ná, a hála sin san am fadó. Is bhí Gaelic fiú Cean corní réada an nógus ciic, mar réad níor sin dub a bhuiig a thug sí ciúlinn agus dabhí sí a blas. Agus éman ó donna sa raní, bhuiig sin corn sin faoi ré. Sin bert as balla clia tebo yes. Esceach daí a chrúthaíon réal, ach bé má flathúil agus féal, mar chrútha sibh carúar a níos car cheoltar. Is cénach digan dub síl Gaelach, níl me geirí bheith gar bhéalach, mar tifa tú car dub fiú in na Waltar. Ach ní mar wasla a tá mé a rá. Níor bhaile malta riamh a chrá. Daoine uisle, malta Oireachtais gan gá. No, ba bhaile páirte glacús daí. Ach bheith cumra daí de dhí, le go bhainsa is mo charra dúis ná gá. Well, bheith foible sáirhar tús is bailach. Mar capan tú fós na bhfuil me se géalach. Agus gur libse. Lucht na Gaeltachta an Oireachtas. Ní hilam sin na rire. Tá sé ar nós tú hen sa chríre. Cinál fatis, sin is bonús leis mar chleachtas. Ach tá Gaeltacht gún an gáil dar ná, bhegan sefris agus só, ach is linnean Gaelic a bhí ag bard agus ag fille. Bhó ceiste go mo charra, faoi Gaelic chuna mara, ach tá ma daine cho Gaelach, len ar léach níú colm cile. Ní má leom sa Gaelic a chuna mara. Bín se de réid rudí ar nós. Tógara. A tá Gaelic a chuige ola esceach tíbal. Agus ní hiigam Gaelic na méan. Cenáid sa chorp a bhfuil an bun dúan. Tá na dóbs cho Gaelach le cach lorcán néfó tíbal. A ré linne is isteach san éile, is rahamid bert isteach le chéile, is tormid faoi chumartas le fón. Agus ar nós lucht flach clia réhan eil, mar a luig mé ar beil, beidir go jocham muid a maithe ríist le bun. An bhain an lágadtí sin. Tá go nád an seile am bhíh. Ray McManus agus Joe O'Donnell in sin a rún cumartas aglah berta go roioine fásta. Chaach se nach bhfuil áit ar mencla pí máile faoin trásel leis méid tá grúteagaí ag éireachta sí thar na blianta. A bhfuil near bhfuilm sin ar Sceag bhí scríbm líana. Ó ré. Tá scríb le chéile dain.
Janam sin scríb nar Janan sé an agur thuirecht. Chum sa rinch versi ad leis ar an idirlín agus chuann sé ráis go méid Jan sin a ríiste ar se níl seo sách mai. Ní má le goil chunamara. As brailm geal chunamara. Tógara. Agus thóg se bhád an seéis an scríb. Yeah, better Sharton. Yeah, na rain tún smíniu, you see. Shannon rud is Jacker na smíniu while agus better a kid versa. Ach, ní honan bheith scríb agal verse agus Lubin. Tan tagal verse. A Lubin. Ma ein tún an smíniu agus an corfa. Agus a kid versa. Tattoo way. Ach, leis an aglah bertse. Sí tá cineal tús lár agus deirú an aglah bertse, is cineal drama begatán. Is cineal agus bíon character an, so Lubin níl character bí hon. Bert trachtarí tón. Ach... Na Lubin í détas mit do bheith comú versi, go dín bomma to dearnach agus bíon agus a garú versi, ach cineal nor an aglah bertse scrífa, tá sé scrífa, ach an cineal Lubini an medenne mar a dúirt rééis cineal rud trahúla bhí ná agus nuair a bhíon aber an corfa agus an chéad coppla versa déta bheitthe cor agus a buint versaí go minic. Ach, bíon aines i dheolann san agla bertse agus an sin gas óganne réiteach. Bíon réiteach ar an aines ar bhealach aisteach éigen agus bíon an taines tábhat agus an díspóireacht agus Cineal an cionasfara eiler an denne eile le clisteocht caint agus mar sin de. Níl an aisteoracht dro hafacht ach just cineal min aisteoracht sin méid. Just par lethar bras. So sé beschríban is go na comórta sí chuilh blian. Chaid mé sé deacair teachta níos le smuoine nó chuilh blian. Sin an rud is scandal. Cinál an tábhar be trahúil. Bín na Lubini a gcónaí as dá hiad trahúil. Agla berte, bín se trahúil. Brahan sé ó bblion go blian. Beidir na cinnis fear atá ógan hocalan iadíanú an amarbí, ní bhór se trahúla chorbe. No, whereas na Lubini bín se bunin se le am, mlíanana tá de cantar Boris, gabhlíana han bhí de cantar Trump am an eile. De cantar rudí ag tarlú táach an uach. Maid níos nach ein Brexit to bhí aga. Maid níos nach ein Brexit to bhí aga. Yeah, but you see, an rud faoi Brexit now, ní roh sogan go dtíon bommate dearan nach lach í le rún nó Arúsid gol frisúach. And you in head lad a Brexit? Yeah, bhí seanson, so bheith a gol sa chance da scríthe rodneamh mar sin. Lach si páirt na chomórta eile im líana? Tá me sé scéalaíocht, well, tá me lúbíneart aniu agus tá me scéalaíocht an ocht. Sprálam an scéalaíocht, denna mai begnach a libhlíon. Agus tá uran nua chumthgum, so is mailam an comórta sin, scríb mór an a hanbhlíon. Anses. Well, Brandon, gan iad í líb? Agus go míle maithaí fi bhelinn ar maidsan. Joe O'Donnell agus Ray McManus in sin. Nus tá a go leis go dtí Áine Hinsaí in dheachtar an sumra. Ce tá annach le an ar seáine? Well, búte or eile seo lumsa a fanúla fearrastócha fearógan seo in ecolum agus go leor dúsin na búte ige go mórta sí éagsúla thna blianta ach inné bhuair sé mórtas don dras cainte agus an carnálinn seo atá ósár gár chun chuoineáin farach i gálaí agus dul siar go litir mór hééis an deire seachtainna Gerald O'Drain an cogáidegus leat inis don beag anín faoin chmórtas dras cainte seo an chéad bhliain de bheith stigar. Gur mé maid. Se aber or me bris an árabar go honúla sé a damsa a seanó sa vín me ach dú me an ára go docin sais brisí agus og sé sin deisi málagus chuide na cumarta seile eiceall agus sa nechan nó cumartas cainte sé necha se do bhaim mar níos múna an chumarta seile agus an an cumarta sa bhí seodíirecha le lína tára an cumarta trachtarachta aber deire na chéad tú bhaint semach a firsin so Cinál as sin spreic se me bhile seach agus chu seach ar go mórtas tras cainte. Conas mar eibrín sé a dogtar roint ábhar deit agus bí a mín rá agat cé ábhar go rachatú caintear nó conas mar eibrín an rialachan chomórtais. Go ddíireach aber tu go chear a héimá mar sin hart díra séhá rih chomórtais agus bhearm rud a bheith olaam leon chear a cínaú agus hart díra faoi chuúgnú me cainte hín se de dhearra. agus sé a bhíanna sin nustú rud cinn bheith olbhíam le hinn cheir cín agus tíach nuair a bhí me thós ar an ordan a pucú cinceán a bheith an goil caiinte. Agus cén tábhar a bhíart leirt faoi. Sé téman tú gom sanna is sí Greta Thunberg an polúras éfachtaí ar dam.
agus céim taobh den aragón sin a thugtú? Seaching necha me cinál déanta me leis agus níorhainte me leis. Dá go me bhí me cinál sa lár agus sinach necha me leis. Agus mí na mótóirí cadtá si de géiríocht leistal bhfuil si de géirí reint ground a bheitán, bhfuil si de géirí go me tú an daríir ar fad, bhfuil si de géirí eileach bhfuil go leir taide denta agad ar an ábhar? Sa bhfuil bag an go chohortán na ríre cruinnes cainte agus gailge gandal a bheirlára smú sa bhín se a chóirtú. Aber láirsead freisin an drama bhí aber na pointí beidir acu deán bhir, agus a bhín an caiidir bhchaingeal leis na lochfechanna. Agus bhí sé a brenn chohort bhhain leis tú fá pointí ar chohort. Agus allá a tásad an pí cainte is á a se gáit. Tá sé anéagsúil ó bheith ar an státe dásan nach bhfuil? Tágus níl sa arnú tá tú fós ar an ádan, fecrum gur níos deochrúta se fáil a sa réon ádan ce bhfuil cinnarín cleachta mar inis a cha fecrum gur níos deochrúta se fáil cum cin ádan a hain. Inis don beag anín faoin an comórtas luúin sin an comórtas tráchtruachta bhí arsú le ar an táirige le galibhéantathe. Tá andúla agad a gcúsaí sport lecham leis. Well aber sé a spreag an sinna ríis me na comórtas a bhí ortanúna aber Martin am ceánín an tí seo gur sé sin a spreag díbhá seach gúsaí sport staidir am siad Watford an fud an sacr a hánig níos agus main am hánig leis. Agus dearan am bud tíime seach fad an clufi ceanna sé sin. Agus cai mé arán sin agus gur bhuaigh Manchester City ortha sa chréibh. Ní ra chaáilte sin arách. Ach sinna spreag me aber rálachainte a gúsaí sport aber mútear scoile hánig ceam agus téar meúach simam gur seach ar a gomórtas. Agus bhfuil éon dúla agad in Leanach de Reigbeidir agus slíbhethe dhéanamh as ar cuasaí radio nó cuasaí telefíse? A bheith aber is ceann na rána aber bhí me fu an díosparat na scoile agus tá bag an cleachtas ar a gaiint agus ar an ghilginis aber an nó sin gaige úsaidim go leithil so ní an dáteach go raithín seacha slíbhethe leis an ghilge agus cinn bhhain leis an ghilge. Tá tú fil ar dásan ar seachtain seo na siúil? Tá is gáil duna an bhealach amach ag bhráibháltaí dam ar a seanna sa bheith menis aber le le sé dóhéag agus bheith sin cean gáis sin. Agus in é sin é an dása sin an tain chmórtas eile bhfuil tú buinte leis ar dúir seachtainna? Ise sinna so mairí am gáil trína báta ceanna sin nó raibháltaí sin bailile go dtí step aber máireach. Well gan éirigh geall le garúd gur míle mágad as teachtasteachling agus an churann breise a chuirtasteach le agus cógáirdegus leat as an comórtas. Drás cainte a bhchantané. Gur míle mágad héin. Andas anya hinsi in sinna kains le garros ó Drainland Balayir. Nish tá maitú ó caside, netlíní caside, Conor Lines, Onsgat agus Roisin Chambers, Fós Lynn agus Clushmoid Pisa eile ceolú hobanis. Drás rilanai.
Tá na bánaí min sin maitló casada neclíní casada Conor Lines agus Owen Scott agus Roisin Chambers in dhéanach le hub ar a vidal. A bhaitú tar an álann se go tíime. Cechfuil tú ar maidin? Ar bhar fad. Tá na bhfuil na bánaí min bhád ar bhód in siúil. Tá mas ar an bhód níam léana na sílam. Tá géirí thar cín líb? Tá gaiir go maithlinn, tá mas gréoch leir, tá mas tafad album mór fi láthair, an trio album, agus tá sé jazz, tá mas fósaí dul, tá mas an gréoch mar tá jobs a gachtainine agus tá sé bín sé a gaiir níos deacra agus níos deacra gachtainna le chéile, tá mas ar níhil agus tá trí sé tamlón ó bhín album Tearnach a muithagann, so tá mas asúil go mór leis an can seo a chur amach I mianar. I mianar le chuna dé. Seachtar agad as an grúpa ach tá coppla den ríor ar maidin? Tá Barry Lyons agus Adam Whelan agus Moss Landman agus Turlough Chambers, tá níl siad linn aniu ach tá mas ionintach sásta sinnim leir sean a cháid ar Roisin Chambers agus Owen Scott. Tá mé héin Conor agus Natalie an seo hon grúpa. Bhí sé rálinn ar bháil go bhfuil se ble clústal ar an album nua tá sé héin. Thos muid tafad inné album mór Roisin, so tá mas asúil go mór leis an chuideile. Dínn an trabán chuid ceolchuirmachana, níanaan? Bí mu a sinnim chuid bhaid, nuair féidirlinn, bí mu sinnim ceolchuirmacha th leir agus an seos an trúd bhí gig mór gan na Whelans an bhí se caite agus bhí slúad a chreite an bhí mu Roman's an anna chreidúnt, but líana mar náte agus bhí mu delighted fi sin. Bhíonn se thugan leis nuair hagan an album mór bé mu asúil le gig all hart, bim sa sin me an Temple Bar Trad Fest a heol sin agus be gig eile siúla gan email firste lá le Valentine sílam sa Duncairn Centre agus féile nasc actually chumá mí baltainna triú mí baltainna féile gaialach an seosta chathair agus is Muncher Chambers atá agrúh so hin muid ag an nuirí agus fi go hálan bín sé rihin lé agus ionintach de chailí agus páistí techt so. Sein tú thar leir go minic? Bí mu thar leir chuid bhaid, bhí an thurasnaí agan le chéile. Bín sé ionintach nuair bhín seachtar I gceist mar bhín crack ionintach agan le chéile as cáirte seannach háir ar fad muid agus nuair bhín deis dul go féile ag an thar leir bín sé ionintach. But leis an íar nuair rá tá muid géirí díú ar éireann agus níos mó chumach ceáil anamh in éireann an bhíonn se thugann mar is a maiile cléad an chuid is má tá níos sinnim agus béal firste agus cuidáir chumáid chuid bhaid mar cabaret crackáilte thuas an sin agus bhín neart leisceil ní agan dul suas, but tá muid géirí sinnim thart ar fud na tíir níos mó mar níos sé sin gentagan fád. Ach seolfar an album nú ar réanús a mí anad ag an Temple Bar Trad Fest. Can dáta? Séú lás fichid. Séú fichid. In Lost Lane, sin lárna carach. Bhaitú go néidir líb? Gurmína agad. Pluisimuid tilweb ripéad an chláir a chuna dé. Cinnte. Maitú ó cásaide in sin. Nis daide le drochuir agus trofar as dún chuoin a gorcaghine dú se bhaint amach ag na comórtas litzera fuair Liam ó Hógain an chédáid sa gomórtas litzera gan scríbneoir óg sa gomórtas a ggóir éiste faoi héblianna déag agus tháinig ag rofar sibel ní Ógain sa dárathait. Láirsead Leonard Dúrisgoid, Marcus McConnell. Leoma Sweet an City West an sáigh an Oireachtas tá sibéal ní Ógáin agus Liam ó Hógáin agus tá an vertigah tríos dúisna litirthe bhuachan inniuh. Hebéal cin dúise bhuaig tú hain? Bhuas an dara áid sa chomórtas eiste fé séide. Agus cad is anam de daiste? Sprid crí caid tanga. Ghlacham meis go muinen daiste le cuasaí caide cuasaí pelle? Sin é mana an ghailtocht agus scríos eiste ar caid na ghailtochta. Ar a gomanna ba? Se. Agus mín tú hénig mar caide? Bhís mar bháil don ghailtocht cúpla blian ó hin is san dastríos go chalíní chorcaghine. Is cuman éagsú le chalíní chorcaghine ba? Tá buint éigen ige leis ach chalíní ar fad háin san. An álaigh nach bhfuil chalíní gimmert le cuman chaide na ghailtochta? Tá ach an son ag íseáirithe sais eistríonn siad an son go corcaghine, chalíní corcaghine. Agus han tú héin ar a bobbelscail sa dagen bhfuil tú ar irin chaide na scaile san?
Tá mar bháil de chalíní seoir na poblscoile. Hána tú sa dar áiteach mórta seo eiste scríb fé chusí cumanúchas gail de ríide haar a hána sa chéad áit a gunn sin sta múrt. Duine há bhí míid gáí go míocht le chéile is bíon bríon atarin. Leannig an nóíocht a raigeach. Duine. A líam hána tú sa chéad áit sa chamórta seo cad faoi deiste hain. Scríos eiste ar hácht na gluí gailecha don náisiún agus socha bhfuil sé han chaid timppla inis or tá an cumanú chlascail timppla ó 8 cethir. A scríos meallar an fása há take ó hin agus a sé tríis fáil cháil ar a fud an dáhain inis agus scríos meallar an táchtatá leis déireann. Agus cin táchtatá leis déireann dar leat. Tá sé i grí gach éannach is rud rud ró lánach aige is saoil éannig mar chun bóla le chéile chun ceúra ar an náisiún agus asprétain. Ní spórt a bhainetá gist dar leat, ní cluí a bhainetá gist. Bhil tá ról cluí agus stoch an ceol chomá agus gachra a bhainin le sin goman lúchlascail. Agus hána tú hain sa chéadáite go mórtas eile ar dhéan. Dhéanas bhuaras na chéadáit sa chmórtas iiriseoireachta fhí séideag. Scríos pí iiriseoireachta ar haváilteacht isce éan. Agus chuna hebh scríú pí faoi haváilteacht isce. Tá sé san nuachtanis le déanaí agus bíon hána háachta buint go méach ólas ag daine ar haváilteacht isce agus a bheith hábta le snámh go sábháilte. Agus a haí héna gur go riine bhfuil tácht lei sin? Tá na hácht tá tunta daintéirecha hir an núchéine át ha mo chonaí agus bíon sé bíonart na réalacha farige bheith rólas go nó beag daintéir buint leis. Tá han verte go sibéal agus líam han verte go freistal ar fphobal scail chorcaghine chun mar a hahaní an scail sin libh. Taíonn sílam. A dogadtar takeíocht an scrín óireachta scail? Déanam bíon roiint fá imachtaí scríneoireachta ar siúlagainn agus bíon daoine tataisteach a carúlann so bíon sé bíon scríneoireachta an láidir sa scoilagainn. Is socha gúil corcaghine héin brach le scríóirí tá níos mó scríóirí gorcaghine le mar tárín i meile gáilína socha a dagan scríóirí na háiteisteach chuibh? Din nuair an te ar scoil tagann siad seach, tugann siad inspráid doin leútarrá scríóireacht. Agus a dachaníon léthóireach libh, deirtar sa lá an bhn nach chuil niiriid díine a léamh béle gail gotangar be an dachaníon léthóireach libh. Duine is mar an féin léthóireacht, nadidir féim a cháirde nó ach taíonn siad an féin. Agus a dachaníon léthóireach le tain a líam. Bearlam héin a bheith scríomhstocha, ní bhí me léomh ó vinnig achas smailm bheith scríomh agus taíonn siad am. Ach deirtar go go léthóireacht inspráid le bheith scríomh an dóile go bhfuil sé sin fír? Tá sé fír, tá léthóireach gomachchan smuointí agus de hálaíochta lehanúach. A rastal tú héin ar na Oireachtas Samhna hebel? Dinam gach blion taimid suas go ciláne nó black lia nó peáit a bhíonn sé ar siúil. Glach an port na cummórta sí san. Is cin chuid an Oireachtas is mó a hahaní le tain? Tróna nar bhíon an ceol san cracán is má an féin a bheith híos i meas na líine. Agus tú héine líam bín tú héine ar na Oireachtas go minic a dachaníonn se leat nó dagan tún sagad drogalach? Sprála mé bíon a cummórtaí ardáin do chuoine óga sprála mé sin tugad deistas na dtíine óga a scillan a heispáin do chuoine is bím héine scéalaocht agus a gethir seoireacht agus tá an gach blion na sprine man na hás a bhás. Tá trifúr eile lifanntá agus bé si ghlachapáirta chamórtas ahra seoireachta cé héin? Rosin níogáin. Agus bhíoh drathir pádric nach mí sé siú de mún scéalaochta líam? Agus bhíoh ruúí chumá bín si gethir seoireacht. Is socha gur léirú anna bhaisih ar na Oireachtas mar imeacht de heilig mar imeacht a riine óga cad a hílann tú héine béal? Se bí míidir fad mar chlán na gomíocht le chéile agus tugin sin san inspráid dúin. Agus mín sin na racha go bailann son? Bíon chuide gin bíon dúis na buite na chudeile uanta ní bhíon bíon bríon an an son. Agus cúpla deorbéidir líam? Bíon gol gan dat má chailandínas má bhúndíine eile. Líama ógáin agus sibéal ní ógáin gur míl maithagah agus buinnig taine was an go déile den Oireachtas. Grágad. Míle. An líam ógáin agus sibéal ní ógáin don chuoin a gachchaíonn sin a thug an chéadáit agus an dáraáid lob sa gomórtas gon scríbneir óg sa gomórtas a ggóir eiste faoi héblian na déag ag na gradam litera tróna na arúné a chrúisiad comórtas eile iné brunú bon airigid ar hibel agus bon cré ua ar líam sa gomórtas éidir seoireachta agus fair play op en is daar rinteachtarach dit takistechen seo. Coáardachas le geros ó Drainán as le timóid agus ardwalleró as a chuid goilge álainn blasta. Coáardachas le fin ó ceala agus iví ní huhil, col ceirchaí as tíirní,
grú siad an taglah bertsa faoi héblianna déag ané agus tegann se seo ón na gáde ar an lochan beg in Instraán. Nis sa blean forbar an náisiúnta éire fiche céiricha a fógraíú an nara tá 168 milliún euro luite le cuasa gailge gailteachta agus na Nílan agus as an méid sin tá 30 milliún euro gealta go Alberts onad gailge ar fod na tíre. Well, céirdas onad gailge an, well luminis tá Júlín de Spáin ardrúnaí chunra na gailge le chuirsíana ar phléin an chunra onad gailge a chur ar fáil sa bríomchaid, tá fáilsrút ar glár ar maidid an Júlín. Tá sé I gceiste an gonra anad gailge a dhéanana go bhfuair geán áras am le clia. Ceir go dtíirecha tá gceiste Júlín? Cinnte tá, bhfuilm just luúar dús gur bheith an airgad atá gealtainiste na lár an gailge ar fud na tíre. Tháinig sé sin fríd go leor factasaíocht go leor brúón bubble freisin. Tá sé mar cuit an planin stíochta atá aonanta ag nóca grúpa gailge scoiteachta. Agus is maithaon is go sé lúte so níos tá deis timpeall na tíre lár an gailge chur bun. Ach go ddíireach an ceannam lá clia. Tá mu gur go mé leranad gaige le bhádín smó áisna nátá fáí láthair inibhar sé hena féin. So mar hampla, faoi láthair an siopa leabharán, tá sé gceist go méid sin forbathe go méid caifélinn móide an siopa leabharán ar bun bheith an club an chunar ann bheith seach chóir a cumála sin bheith airclann le breis céad síocháin ann. Iníag sin bheith cúpla studio radio hústaire, bheith an cuid contosaigh den organmh agus tá anna cuid star agus éireacht a bant leis an cuid contosaigh den organmh sin áid grá bank sin féin mar hampla iníag ar ri cogan na séirse agus gra Michael Collins agus eile gobar amachchas an áid, ba go méid sé sinna fád sir gon go féidir le daoine é úsáid dul timpeall ar tuairis, nó go méid siú an úsáid de rangana, de léachtainna agus gacadal agus gachtainna tá lonathe an organmh ag gobar, go méid siad an bugadí rud ag an nua tóga ar chúl agus me súla go méid spás breise goin an ceir le fiontraíocht agus eile. Tá go leor an na buchanna gé mar sin. Cinál áras pobl bheitcha gceiste. Sinné, agus méid sé mar crílar, go méid sé cin mar go méid isig daoine a lár na cara, go méid pobl na gaige, níháin im lá léach daoine ar chuirt ar bhlá lé a freisin go méid sé ann de cógálacha de cursaí eile agus drámaí agus eile, go méid sé mar cinál pointe fócus don phobal ar fád gra isca greid. Agus níháin inibhar sé, tá súlagan ar nóstá dainte in áit eile in os bhil first mar hampla scarú gailteachta. Tá mud súil go méid an tionachirmart ar an áithfuil ibhar sé lonathe, so mar hampla go méid an tionachirmart a Shroi Camden agus ar na siopaí agus na teach tairnan sin. Tá scoil atá ag iompú isteach na Gaelscoil fi láthair scoil sing atá Susan Bóharhain. So bheith mud súil leis go féile an annachcuid tionachirmart agus méid an gaige a bhhad níos feicálaí a bhhad níos lornaí is saoil muintir bhlá lé. Agus fuair chunar na gailge ben nach 41 míle euro an rion le sleidir féidireachta dhéanana ar Alberts an tíomh féin. Céir bhí mar thoir sin an bhuiic de Reinigaiteachtas an takeíoch sin agus actually tá takeí leanúnach an Ryan cumála fáilte Ireland cóla carthach fós na gaige tá siad fad I món oibre ar an grúp oibre tá ann leis an onad a chur Greek. Ach an nud a bhí I gceiste sa féidireachta brennig sé in áir a cetá I gceiste goin a chur fáil den phobal agus mu sé an bharna mar tionscail ó hé bhí maiid sin an ícas hain mar hampla ar dús. Agus níag sin céináis fórine bheits a tastáil, céináis na ruí bonasacha ag tasaibh spáiste agus eile. So tá sinna fád chur Grécanis tá an grúp oibre lumainn sin ag feimú, tá nach mar réig leis sin níirtas ar cead planála chur steach a súlagan sin dhéanamh an bhí seo. Agus ba sé fád ag brathir an níirtas sin céco tapís gur féidir bug ar leis an bhrbate. Méid de sé daine nó agras léas a bhaint an studio radio. Okay, tá sé gceist gan, go príomh is radio rirá bheits a gúsáid na studio na, bud bhí mar gcónaí gurí go méid siad ar fáil den na stáisiún radio eile abergrá rud ag an síl seola leabhar nó gra drama hí stairs gra anspéise go na G mar hampla bheith páirteach bheith glánfáilte na studio na úsáid agus arís bheith an deisbheith ag gríleir na cathar céin orgóil rud ag an doráig déadhí déadach na stáisiún gaige éagsúla a bheith ag bant úsáid as an spás. An 1 billiún euro a chuidú I leatíomh gan lá an na teanga san ardchaid sa blein forbar náisiúnta a fógraí an nora. An lehí
Caiteachas capital amháin atá chéad billiún se nó. Yeah, Caiteachas capital amháin agus cumála sin is gáún agus táid is sigar go mórtas le fáilte Ireland fi láthair ag le Jonas bhú siúd agus táid is sugamáin cóla cathach sásta roint euro chur stock freisin. So it's canál tá si chuna bheith dúláán ag teachtar an agad a fád ag tasol leis an verbert a dhéanamh. Ach sílamid táid stopas Tá caiint fé golóir breise le. Ní bhfuil figure chuir mar fi láthair gríhfuil an cad planál feite goin agus an sin gnéanamid devhnú ar na figurí a bhana leis an verbert an sin baimime an bugarráigen sin. Foidig nif staidúil I bhíidir sé, hála eachtraí staidóla an Arno. An bhfuil lenca sí ar réineis faoin gannál forbar gur féidir le bíanana. Tá agus sin ceanirí is dúláán dúláán agus a bhí goin gotí seo tá de lé leis planálathe in sa chóla carach le breis bliana nús agus é cinál le géintú ceir go féidir ceir nach féidir a dhéanamh. So tá sé Harbh star marganmh táid gurí actually chun é churráis níos mó mar bhí ná tá sé fi láthair. Níos bhfuil chumach go ar an gunra ó héh bud ar chúil an conirthe tá. Se hálas gon Guardian beoch. Sinné bhfuil mar Guardian beoch áras bolfin. Sin tá spéisiúil bheith an bheith sé dúnta isteachchan is bhfuil a bhuineog ar bór. So ní bheith an clós ar chúla hiile ach bheith an spásin in úsáid go caé mar hapla. An spás atá úsáid de lethir sin club fi láthair, bheith sé sin imimehéis sin roiit meid na studio an radio freisin. So de roiint ahra chun teach agus an spás déit firáta cúpla lethir a dul sús an ferganmh ba siad in le banteach freisin agus tá na fuineoga mar bhí ar an teach an cédá riomh le churáis agus ba cuma dochaide jazz éan ar tá se seo críicnathe agus ba se bhád níos dílis den rud a bhí an cédá riomh. Anha agus ba iiretas ar cheap plein a le chuteach chun na gail go rubhcéar an blianana tásúlagaí. Sinné sin an plán fi láthair, Tá just ag dehnú cúpla rud beaga tá fós le Hebrúach madidir leis an Cake Award is atá si gona bheith ar chúil agus ruí mar sin ach tá nach mar an is. Cén tréh se ama a hóca se. Gapan ag mé an áit fistíach agus. Is okay idir goblín go le agus trí blin. Ó nám go bhaimid cad planála agus sin táid an áid bhafií láthir sin ghfuil partnerí an wathagan idir an Ryan agus an Boris an Fáilte Ireland agus an Cóla Carach bhfuil siad ar fád gníomhú le chéile agus sin tuigann siad ar fád bhfuil asna bheann i grí láir bhlách a nach bhfuil éon organ fi legur féile annacuid rudí anam. Dar nóí never sé tá siop legan san clubgan, but tá bhád ar níos mó ag tasal don pobl. Mairí eistrúach fe tamil, ga se efficí sealacha áil an áid a cinint. Nadidir sin ceist an bha agus by freigar go níos déanaar sin brahan sé ar like mar hampla mai dhéanamid an písa thógáil ar cool ar dús beidir members of fós an bheith contastic ach mai dhéanamid an písa contastic nadidir mai down bheith nán feimú ón fuidir coolla cinse bair an siopa leabhar agus an club an conir ba si dúnta fa tréise áire, but finám go nasló sé rís ba bhád níos mó chur fáil den phobal, so sílamid go maiimiid an na daine atá dílis hena féin den áid a bhealaireis agus breis bhád ar níos mó daine bheala. Chuna dé. Mar branda go neairí líb leis na pléanana i luga tar na buchanagaí a Julian. Agus chuine tú ar an neolalas muid Julian de Spáin á drónaí chunar na gailge in sin. Nis gomid réisís go dtí aine hinsaí atá híos ag na seastein, ceú rudaíon sin aine? Tá mé reisin seo fanúla ag bon an hala agus fearann seo am Dennis Butler agus beidir go bhfuil aithnig roiint daoine ar Dennis bhí sé mar ghuine na bonathirí a bhí ar na Fanzini Brothers ach tá togra nua idir lábha ige inistom beganí Dennis faoin batacám. An méadtá arsúlagam ná madí siúlaí aanamh is rud gur daslam tá mé ag déanamh aimimedúirt anna siimplíí agus rudí nefhcotínta. Ach an rud is fear lumsan a go mín rudí tríbhein a gailge scrífa ar na madí goléir so tá siad úsáideach agus i dachasúil agus tre sin tásúlagam go bhfuil mé ggéirigh an gailge chothú agus an teanga chur chun cín. Sean filiíocht na gailge an chud is mó a níonlumm a churarthú rudí na classics cosúla mis raftarí, kilcáist agus rudí mar sin agus rudí níos nefhcotínta chumá. Agus conas mar a scríonn tú, díra go brandhhair an seo tá scrín árat beag bíd a conas mar a airíonn le scríomh mar sin a chur ar bhata. Le úrlis te, úrlis leictrach te a airíonn anna te agus dón sé tá na litricha sin
dóisteach san aimimid go búin agus sin rud comá is rud seaamhgé, mar fiú bháin nuair tá riomhar agus an nómh airíonn na fáils agus gachéon rud agus imíon rudaí áit éigen amach san ítar ach nuair tá mad asúla agat tá rud seaamhach rud búin agat an scéile bear lumsa ná an fear cenig sé ceann na madí siúil lumsa agus an rud bhí ar intinige ná é úsáid féin nuair a bhí sé sean agus é thuirt an glúan eile an cé glúan eile agus an rud a bhí ar intinige an sin ná go meach sé sa clán agus just ag dul glúan go glúan ar feig na céta blianta beidir ní lisagat mar bharan an taimid ar feig about. Bhfuil na batí ar fad com? Ní ibriam le éon rud díireach. Éon pís aim a díireach tá an numacha díirechas sa dam so ní ibriam ach le rudí casta. Agus díireach ceistúáin dearnach aga mar cén 6 aimid a úsáidin tú? Chun scríomh nuachtar is daslam an chuil úsáid ach comála sin is brelam an draindómh. Mar ní gá móránaíon tá an crothar tá dahanana ar corcara darúg dam agus rudí mar sin agus défá just féchan ar sin agus an álacht féchan ar nálacht ní gá aon focail scríomh ar madachasúla sin. A déon tú héana amach fáin chuilean is a bailú an aimid nó conas mar a hagantuair? Gachrod déanta le láfa féin is daslam bheith siúil amach sa forí sé rénos agus timppel cirí tá an gcuighain so tá aimime goléir sin tá sé léir chasta ón gcué go náúras an ní gá mórrán obair dhéanamh. An rud bebre lumsa ná aimime dhéanamh ná gá mórrán i dhéanamh leis. Just go bhfuil sé go hálinn mar atá, mar duine go bunúsach leis giúil mé agus ní brelam bheith obair go mórrán like. So nuair tá nómarcha le déanamh níl simigum ach nuair tá sé bhré siimplí agus just é glanna suas agus just é chur amach le beidir rud bhré siimplí scrífar. Agus chun tú snás ar an sin ag deire? Agus an sin déanamh sé rudí eile cosú le chuinlethirí chuinle leis an frás síl se sa dorchadas. Scrífar rudatá aní as dólamsa le do dtíine mar tá gáid gachtainna le beáín síl sin na héal le. Tá sin go deas. Tá dúrachééis se bheith siúil suas an hala inis agus tá fear eile an seo in Ecelinn agus tá trealamh an na himúil os mo chóir an seo. Fear a bheith go déanamh seo tróna in sa Carrick Suite ag a ceharachlog mo cheol an Turkish agus ribh sin be sé ag chur Cardlan. Skillene circus siúil ag lehairtrééis dó. Stephen McGinley fáilteróta go glá. Míle mágad a mé ansásta bhain seo ag an Oireachtas. Inis tam beganín faoin trealamh atá os ar gáran seo. So is lámh clasí mé agus tá mé gobar mar lámh clasí chuig blion déaganis agus timppel na tíre ag múna is scólanna agus cloiste saora agus tá an seo le glór na Gael tróna inniu agus an Cardlan agus am mar le pí a beag go fólam tú féin. Inis tam cad támé duna bhíirecht rud ag gníanamh inis tam beganín faoi. Fiver be. So an céadrod tá tú chun ban trí las ná an clete pécóg, ní aibhann sé seo ar roiir an radio, so bair an country ach tá chun cean thuirsteid is fear clete pécóg é. Tá sé fada go leir agus tá tú chun ar chur ar do lámh agus tá tú chun féchant ar an bar agus tuair beag an spásteid féin go bhfuil tú an siúil. Tá mé dul le brandhhair inis agus sin é maithú agus féchar an bar agus bog na cosa tá tú a dhéanamh féchar sin maithú agus tá tú do chréite an féidir é chur sa lámh eile. Tá an cléite balanced san éir faoi láthair agus do chéadú a dhéanamh é seána. Well, le cléite pécóig. Do chéadú go híntaach agus sin é an bhfuil tú géirí a dúchlan mór. Buna mé trí las rud ag an eile. So an ban trí leis an cléite ar an smig. Féach ar an bar bog na cosa tá sé seo go híntaach ar an radio. Tá an cléite ar smig faoi láthair maithú rinne tú é. Níor an ceann sin cho héasca. Agus tá clas eile ar féidir an haspáint, clas a dhéanam pí a fum mar táid ar an radio, tá trí clog an sin agus tá chun lámh clasíoch glóir má le sin é ceann chuir ceapan. Cínte tá trí clog an seo tá ceann bhánacha aráiste tá ceann glas agus tá ceann cinál band airag. FD agus bí má aon na Somália gurí seanam linn. Right glad mar go bhecamid. Tá sé 6 ord, bhfuil se bhré.
Agus tá a ceap gohfuil mis donna bun trí le sin. Ógus sin tam le fólam. Céad dá mar rud é go ramis sigéirí a bheith a jogláil mar sin leis na clín. Ná le rudidir beheile. Céad a thógad séirm? Mátá Jane múna mé an tamar fad agus le rang genóméid bhach tús mágad le 3 léródí. Ach, tá gatain na difriúil, so. Béidir agus na daine a héana ag an ceardlann tróna inmh me si den an jogláil faoin am go me siad créchna. Seans má ní bhain ní líon bhrú ach tá siad chun bans tanmh as agus sin an príomhród agus fáinte na bontáistí ó lámhglasaíocht muna bhfuil tún an dhéanamh fós fáinte na bontáistí. Ban tú tanmh as agus tá tún an fólam agus do lábh úsáid níos fearr. Díreach sullachréichnimid den rud éigen leis an 5 líróid an sin le chéile, agus déine mis a chuirsíos ar ní dul an eceló mé héin. So 5 líróid ag an am céine? 5 líróid ag an am céine jogláil. Tá sé seo go híntach. Tá sú an go cléisi tú pí éigen, bud seo 5. Sin é 5 líróid san éir ag an am céine, Tá sé sin dochreidte ar fad. Agus a chuirde leanaí go dó trónainmh sa Carrick Suite má tá sé bhgéirí tiile sin a eáil agus beidir chuide a ólam se féin. Míle buchas Stephen, agus ará se agat sa fanúla? Le Dennis Butler. Nis tá fear le mohíh an seo atá gáil go Oireachtas le ráscór blian agus béidir go meach aine chuide go dhéir sin Martin Chamcheáinin, cechfuil tuairmaid an Martin. Finúla go maid. Ráscór blian, stad an tachara. Sváda stóí ar bhealach ach Ar cháil tú ein blian óchain? Níor cháile san is tá go lá, níor cháile sé 96 san naon chéb le ní riomhaneach meán agus tá go te chulí cheáach go bochain ach Amos níos céal nuí a stoi, tá neartí na goána bad níos fuidir na mise ach ceir sem blion sin im le líabhí se san RDS se agus bhfuil sé peidir marach fear amháine gus minic déire me nach minic an Oireachtas go deo fearras as deide airtó dufuí. Bhí sé gobarú an blion sin hir a gentar na Nílan ag polo fhuiil bhí sé na cechéar me sto go ben bhí sé cí an ghilgeirí mar deara bhí sé nárdhhaiste ina choiste gailge hiran agus scríb sé scoríocht agus sa scoríocht an sin thug sé páirt mai tóra thug sé páirt an go leabhar agus thug sé páirtum san le hí bheith mar gáda agus gníar an órán agus teachile me le hichttasteach agus bhí sé a ggóil patíine stugus bhí me le tógeal a fatínach sé déidir bhí go bechaí hí me sí san Indí le ha baol agus as me casóráin ach dúirt se mu gin tú gur teisteach mainim le hí na hóráin agus dúirt me leis na an sí me le casanóí ó Jesus ní an sí me le casóráin is go mórtas a ríide ach dúirt se go me chuúglá ícuím le clia rud a bhí ag an nám bhainte rud an nuairsanna bheith chuúglá ícuíireán. Má tá déirmi sé fágáin a go mé an agus go me casa agus chua agus sé seo sa bheith flahart a bhuacha chomórtas na bhar hí nó an gáil steachtíirecha chomórtas na bhar nuairsin agus ó híb namráí chomórtas na máin ach sé seo sa bheith flahart a chailsáile a bhuacha agus riú an dar na háit idir mise agus síú born í ógó de bhéine is rán na feriste agus tá mar leán ó chuin agus an rud a bhí an nuair sin freisin na í a fáin chéadáit nó dáraáid de fá céad a leis dechar chornaí riada bhfuil chéadáit cínteach a dáraáid freisin agus na a riú an dáraáid idir mé héana agus í ógó de bhéine bhí chéad a go mirtainine le chornaí riada. Agus an tá cornaí riada grút fí óhaid nach bhfuil. Me ceart? Tá. Cinna blianta? Ní gochtú sa trí ar gar ruúa agus ní gochtú sa hochtan sin an nó léire. Áí móra feici a bhhairtín. Ó se tá mecha é an áhánnach mé le feiceann seinemh na séstainna tá san náúlta san seinna sinniuh agus rudí an chinál sin agus bhfuil sé buchs le díana bíon dína caiinte na daógach tá sin se gáil níos óigeríéis tá le caiinte ar bhfuil go gáú a lína seán. Agus go tiismithirí a dúirteán agus rudaí. Ní ráda a be. Ní ra mi seach trí blian na fiche a be cheappaine nuairsin nar a choméán agus
Ceapan go me ceadú cúga blianta eile, well bénar me chúglian mé sí blianana gomáú chéir blianana a gáán na dhí, agus fech mé chuide gan na dtíine sógi bhí gáán ag an náam sin. A ní an na slóite na rud be mar sin. Go leor daoine óga glachapáirta is na comórta. Tá. Nachhfuil, nach sin ruda. Agus hanú catú cíimú ag caiintear choraí riad agus na comórta seóráin. Beidir meach míle is de chunaí riad. Cheappain ní éach an bhíle gal isteach sa hálas goil chum seach híráine ní de gochtú sa trí, begur tíú ce go chéán a bbliana uach mise, so suas a chutáú ó híh daine sin mar an neireachtas agus an méid scoláí be sa tíochttainna sinniuúb agus tá teí le gáá agus a bheits tíocht sna himáireach an seo. Tá arach í mór an. Náil den chéh le eile? Se. Tú leis sin bhfuil? Tá stoíach stoí go bechaí bhúil senis go bhúil sé peganí be ar go bhhailehain, Pesáin na gúnaí bhfuil cín mar seo nó a cinint. agus Tásúla munis go mé se go dé an gáile, Tá cleachtain an goch mu siar go dtíanaí de gochtú sa dó agus blion teile se rá lífadó, hí mu cinál faoéan a deann siad faoí an díana bháin sa Mount Brandon. In sin híon rud céanna amhlain ar a bhí mu tí san Rochestown Park. Agus in sin tá mu in áte bháinna lug in seom líana agus gáhí agus a cúgdéag na bhí muidin seo, agus tá muid faoin díana bháin cholah bliana bhí mu go lárne. ó híh gáilíí chéad bhaile, déta sé tarlúga me tebe gan ín scapi, mar tá gás an mór na trá, ní sé bhd na chéile ach ní hén díana bháinna tar a baníir sin mar deara, agus imachtaí ní bheith chulahain in áte bháin an gáile. Beidir go dainú te sin le daine, beidir go meach níos mó áteag daine agus sú dígann cinál sin nach bestoige me seach le sin se go dtíre. Tá se go de a bheith an ní deagníoch sa tríhí seán go dearnach agus tá méadú mór mílteach teíar an ireachtas ón tamar se gáile hána tá. Be tú chud cornaí riada a lethir na chimáireach leúna dé? Baí me chud cornaí riada a lethir áráit na himáireach baí agus Fairtí pís réití a dúil. Dil tedréití fós a chiirbe. Níl. Mór jab tedréiteach an seomar. Ceappa tú gúán go na chulscin táma bheitsaid, a agus tú bháil agus ó ceint le daine agus íhan tí dearnach agus chuile bhlascan chinál sin mór jab rudí chuir dála chéileach. Mu sé trí eile mu le seachan be tá ségan dhégus de heir gomórtas agus hí commórtas des commórtas na bhar réid, be commórtas nachtan commórtas na máán agus tá me cinnte go mé íhíintach bei anna heoráníochtta cheappain agus beid cheappain is ítach an seinolaí ina chamach cé bhuachach chunaí riad am líana. sé decarí amach. Tá cheappainna finúla ríd inis, tá sé de lugbala sóir ar beidir fear agus spénach up, tá sé chuileganach bar chóchéim chamáile chéile, agus anú brahan sé lugad ar bá per agus ar beán agus ónna moltóirí diginn tú. Be chuileganna díanana chuid moltóireach tain. Cé tá chud for túsa se gláirhhairtím nig máireach? Cén tá seánna be seachta chlog agus catá siadan sin agus ségan í dhéag so hí go de chu cúgur nó 6 nó 7, tu go cúgur a rééis réanús, bé go de chu agus 6 nó 7 a rééis le hín dar a hórán. Brena, beim géiste lehhairtín leúna dé. Leúna dé gur maithe, Taíon teachtas le taon bailíart. Báil antá arhhairtín. Brenda tá muid tena le dear a chláid, is tá búirtúirí le fógart sam, tá an €100 brúta ag Peggy Rochelle, Bahar Buí, bail an ngáil, an €100 brúta ag Jackie Malloy ar a garú rua, agus tá dábhar tan leabhar ón simire brúta ag Páracha Buil, Glána Scithe, baile lech réach agus Martin ó Tuhuil, maile na Cille, agus tá an Scrabble go gaisú agus na leabhar agus na cartaí gailge snap ó údar.caí brúta ag Caitrína Cramp, Brefi a Guslan Nawara agus tá an dlúisca rís anna ní bhil seannachas cheannéil grúta ag Rita í Dibún páirce deide i dúr vicéidse agus cóháirdachas lehab. Agus mhuichas le foidan an chláid Brian Emach, Címac Uí agus Séamus Marta a bhí am techneoireachta linn in seo agus sé Sean O'Carroll a bhí ag techneoireacht hir a gasla. Áine hinsaí a bhí lánaíon an seag na seaán ar maidin, buchas le i déilní choráin agus tres a bhreannach a bhí ag léadú agus le winine í letharta a bhí am an rónaíochta. Bei go leor
chlárachaí eile go chuid an stáisiún seo ag teach beo an Oireachtas in seo sa City West inniu agus an chuid eile gon zeile seachtainna agus chunig í clúislinn. Weim héin finúla íneachtain agus chuileanna in seo ag éanach an Oireachtas san nonad cógála an óstan an City West, Slán agus Beannacht, Roisin Chambers agus na Banní min a thuras go ceannscrípa muid agus casa siad ó an rún casa an túgaid. Sorry, no, Lord, God, the house in the two we show me. Skirmo calling tas, hatoku emerwegin broke fame. Scotty casu me, he's dark, a mar shark, a crog, helmet clave. Skirtan the van, a mache me a casson to gone in fair. Smavian to lom bilom, a story in mochri. Smavian to lom bilom oscortiel. Smavian to lom bilom gahor lachajed tree. Shame on lam, go found nachalom, jedalni good marvi. Stammy chancelie, leblien is nile klienach day. Sniva in the braid and the bride pay, so down scale August time me dig, leblien is an ara faligom murder fame. Gal, le fi meir slieve gamakar, ik kan die. Sto vrouw in je derschen goed, in je schial in je zonnevrij. Sto je in oberrokker in the vinery. Stochen ja crew, feinach is mara, kula harry ver. Snohel och ban, le far nach etelach sonne fe.